proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kablaawan kayo ayat kabsat, itinaimpag kay naragsak nga aldaw tay amin. Kastamoten, iti Adventist World Radio Ilocos Sur, 88.5 FM. Kayat mi ayat kabsat nga kablaawan ta kayo, iti naragsak abot baro atawen tay amin. Ayaten nga papagayam kakabsat. Daytoy iti maudin nga aldaw iti tawen 2020 ket mapasungad dayaten kabsat iti barumanen nga tawen 2021. So agyaman tayo kakabsat kaniya po Dios iti nabalegi nga broadcast tayo iti makatawen 2020 ket sapay kuma iten kabsat niya po Diyos, tagtultuloy nga mangtarabay nga rod kada tayo, diti baro nga tawen, ket agyaman kami mo, at itong kabsat kadagiti ayatyo, karkararagyo, tapno daytoy nga istasyon, iti radyo, ket agtultuloy nga broadcast, kang runaan na itong kabsat, iti damag, ti panakaisalakan. Iso nga, maragsakannak ayatan nga kabsat kagayem ko ta iti daytoy nga gundaway adda kamanen iti sibay iti radyom nga agdingdingeg kaduam iti pamilyam ket kablaawang kayo ayatan kabsat iti naimbag ken naragsak nga aldaw tayo. Oray paymet kadagiti naayat nga agbuybuya iti Facebook live streaming dagiti programa tayo ditoy AWR Ilocos Sur. Sapay kumait ang kabsat, dakay latamot nga nakaradkad, masalunat, inkang runaan na, ni Apo Diyos kumatag tultuloy nga mag-ted tiragsak, talnayo, kadagiti pagtaingan nyo. So, iti dahito nga ron nga aldaw ay kabsat, awisen kayo, iti may samanen nga panagdebosyon, panagadal, iti sasaw ni Apo Diyos. Kaya sakbay na ay kabsat, awisen kayo mampay, nga intayo dumatag itata, iti pagarian ti Diyos, babaen ti panag, kararag. O Diyos mi nga nasantuan, madaydayaw ka Apo, iti daytoy oras iti aldaw. Agyaman kami Apo, ti gundaway manen, nga da kami. Ket tagkakadwa, kasagkakapsat ti pamati, nga mas asideg ken ka Apo Diyos, ti tapagariam. Dawat kami Apo nga muna iti pamakawan mo kalagiti basbasol mi. Tapno amin kami Apo itatak at may kari nga agdaydayaw manen tinagagan mo babaen tin kami panagadal tinasanto na sa itam naman ni O Diyos nga nakasagana maten iti na espiritualan nga bendisyon ay parupok mo sumugtunggal may sa kadakana. Iso nga dawaten mi O Diyos sapay ko matagtultuloy lang ti panagdalos mo kadagiti basbasol mi. Tapat tiyan mi Apo babaen ti pamati mi ken Jesus. Tit madalusan kami Apo kadagiti adu mulit ti basol. Ngay nalaramid mi. Kahit iti dati Apo ng aldaw, dawatan mi met iti Apo tinasanto na presensyam babaen ti Espiritu Santo. Nagtaeng kada kami, tapno digitoy manen nga adal ngayon kami maindengan. Kat may tonek da Apo kadagiti kaungkan ti puspuso mi. Kadagitoy nga adal Apo isu dati i-aplikar mi ti na Kristiyano na panagbiag mi. Kabayatan ti panagururay mi ti asidegan nga iti anak. Agyaman kami rodapo, iti panangipaimuwit kada kami iti kinasirib. Kinasirib nga mga mo
No niya tinaimbag. Keno anyamet iti dakes. Tapno iti panagbiag mi iti rabaw ti daga. Dagiti pagayatam laeng apo iti suruten mi. Agyaman kami. Iti panangdingeg mo dito yung nakararag mi. Kadinawat mi digito itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Well, ay tayo kakapsat gayam ko, taman nga rin ganda iti may isang kanta, apagdayaw kini Apo Diyos, sakbay ta nga lukatan, tinasantuan, a Biblia. Baro atawen manen, ayten nga papagayam, kakapsat, iti pamati. Ket awan kumati sabali nga tarigagay, iti sumugtunggal may sa kadatayo. No di, iti intayo panangi pangpangruna, iti Diyos. Iti panangiyon una tayo, iti Diyos, ayten kapsat, kadagiti panagbiag tayo. Dayta iten kabsat ti tarigagayan ni Apo Diyos sumugtunggal may sa kadatayo. Ngayon na kuma iten kabsat iti first, iso ti muna, yun una tayo, iti panagbiag tayo. Muyod dati may sa nga istorya ditoy, iten kabsat, iti may sa nga lighthouse keeper. Bueno, agbambantay iti may sa nga lighthouse. Napateg iti lighthouse wenno pagsilawan kabsat iti usually iti lighthouse ket adda iti bantay nga sideg iti taaw tapno makita dagiti agdaldalyasat iti taaw tapno mangiparang adda ti batbato wenno dadakkel nga bantay nga madugpragda wenno madungparda kang runaan na iti rabii. Ket long time ago, adu nga taw-tawen nato yun tinapalabas, nabasa kating absat, istorya dito may isang lighthouse keeper nga agbambantay ket ususarin da pelang iti oil tapno isu ti mausar nga pangsilaw dito nga lighthouse iti rinabii. Ket itatta iti gobyerno wenno ti gobyerno ikandan isuna iti makabulanen nga oil nga usaren na tapno daytoy nga lighthouse ket agsilaw ti rinabii. Ket itatta iti maysang aldaw adda tinapan nga lalaki nga dumawdawat iti oil ta naibusan da ket kasapulan na nga da pagsilawan dati rabii ta usaren ti anak na nga agis-eskwela. So indikan na may samet dati may samanen nga lalaki nga napan manen dimbawat iti oil ta kasapulan na ti oil ta agtalon isuna ket kasapulan nga mamulaan iti taltalon na isu nga indikan namanen iti oil. Ket iti maude, dati may nga fisherman, mangalap, nga napamed dumawat ti oil, takasapulan naman, tapno mapan, makapan, iti taaw, katagala, katigiti ikan. So, gapu time, kastoy tinapasamak, at dati may nga aldaw, nga awanay, naibusan iti oil, ket saanan nga agsilaw ti lighthouse. That night, iti dayta nga rabi, ay kabsan, talo nga barko, tinagdidinong par. Ket nasurok nga sa gasot, itinatay, ay kabsan, napukaw nga biyag. Itinapan, iti gobyerno, inimbestigahan, dayto nga napasama, aduktalan da, nga dayjay lighthouse, ket saan nga nakasilaw ngamin, iti dayta nga rabi. Ket inimbestigaran da daytoy nga lighthouse keeper ket sinaludsod da apay nga saan mo nga insilaw.
Ket kinunana naaybusan ngamin iti oil. Ket kunada ken kuana 1 month nga inted min iti abastom tapno daytoy nga lighthouse ket agsilaw. Nangya panamngay dagiti oil. Ket kinunana inted ko ngamin iti maysa nga lalaki nga kasapulan dati oil tadya anak na ket awon pagsilaw dati rabii kag eskwela. Inikakmet dayjay mannalon iti oil na takasapulan na nga talunen dayjay taltalon na. Inikakmet dayjay maysa nga lalaki iti oil tapno makapan no di taaw kag makaala iti ikan. Ket kinunada ken kuana when dagita nga inaramid mo ket secondary laeng ti primary purpose iti inted bi kanyam nga oil ket isu daytoy panang silaw mo iti lighthouse. When ayaten kabsa numaminsan may kadkadwalaeng ni Apo Jesus ti panagbiag tayo, may kadwalaeng saan nga isuna iti pangpangro na tayo iti panagbiag tayo. Saan nga isuna iti imununa iti panagbiag tayo. Isu nga iti daytoy nga aldaw ayaten kabsat karitan na tayo ni Apo Dios. Nga ayon una tayo kuma, wenno ipangpangro na tayo kuma ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Iti nakaipunganan ti adal tayo ay kabsat ket masarakan dito Matthew kapitulo 6 versikulo 33. Ket kastoy ti sao ti Apo. Ngem biruken yung amuna ti pagarian ti Dios ken ti kinalinteg na ket so amin dagitoy a banbanag mainayon danto kada kayo. Daytoy ay nga kabsat gayam ko iti balakat ni Apo Dios sumugtunggal maysa kada tayo. Nauna entay kuma nga biruken ti pagarian na. Seek God first. Putting God first. Daytoy kuma iti kabsat iti napintas sa sayaat nga aramidan tayo daytoy manen baro nga tawen 2021. Ipangpangro na tayo kuma ni Apo Dios iti panagbiag tayo iti kabsat. Saan nga may kadkadwa, saan laeng nga sumarsarno ni Apo Dios no diket ni Apo Dios kuma ti yun una tayo. Ipangpangro na tayo, kadagiti amin nga plano tayo, kadagiti amin nga aramid tayo. Tain karina, yating kabsat ni Apo Diyos. Ngano, biruken tayo nga muna ti pagarian na. Adadagiti talo nga banag, yating kabsat nga maibunga na. Anya, yating kabsat, dagiti nabintas sa sayaat nga maibunga na, no, biruken tayo nga muna, no ipangpangro na tayo, no yun una tayo ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Ti muna ayaten kabsat nga napintas nga may bunga na no pangpangro na tayo yun una tayo ni Apo Dios ti panagbiag tayo ket God will be the number 1 priority in your life. Dayta ayaten kabsat iti may bunga na ti maysa nga tao nga kanayon na nga ipangpangro na ni Apo Dios ti panagbiag na yun una na nga kanayon ti pagayatan ti Dios saan nga di pagayatan na ibagakken ka, ti agbalin nga bunga na deta, ni Apo Diyos, ti number 1 nga prioridad mo, iti panagbiag mo. Isu nga itunggal, anyaman nga ramidem, anyaman nga planum, you have to see to it, nga ni Apo Diyos, jay pagayatan ni Apo Diyos, ti masurot, saan nga ti pagayatan. So nga kastoy, ay ting kabsat, iti may bunga dagiti tao nga kanayon da nga unaen wenno ipangpangro na ni Apo Dios ti panagbiag da ni Apo Dios iti number 1 priority da iti panagbiag da saan nga material thing saan nga ti pirak saan nga ti pananggunod ti kaadu nga kinabaknang no diket dayjay pagayatan ti Dios no di dayjay dayjay panangdayaw day ti Dios isu dayta ti numero 1 launay nga aramiden da prioridad da ti panagbiag da saan nga jay bukod da nga pagragsakan no diket iti pagayatan ti Dios iti may kadwa yating kabsat no pangpangro na tayo no yun una tayo ni Apo Dios ti panagbiag tayo ket ni Apo Dios balbaliwan na tayo. God will change your life. Ayaten nga kabsa. No ipangpangrunam, yun unam, ni Apo Diyos ti panagbiag mo. Mabalbaliwan ka, iti panagbiag mo. Nga dayta nga rod kuma, iting kabsat, iti napintas sa sayat nga ramidan ti
biyag tayo dito rabaw ti daga. Nga daytoy baro atawen ket asawon baro a biyag. Noon niya dagiti adu nga nagkamalyan tayo iti daytoy nga tawen 2020. Saan tay kuman ay ting kabsat ni aramiden daytoy nga tawen 2021. Noon niya ay ting kabsat dagiti saan tay nga naaramid iti daytoy nga tawen 2020. Ket isukuma ti aramidan tayo kabsat daytoy year 2021. Ta ti may bunga na ken ka no kanayon nga unaem ipangpangrunam ni Apo Dios ti panagbiag mo ay ting kabsat. Ket inot met nga mabalbaliwan ti panagbiag mo. Dayta ting kabsat iti may kadwa nga may bunga no sika ket ipangpangrunam yan iyon unam nga kanayon ni Apo tay nga Jesus ti panagbiag mo. Malagip ko itong kabsat ti maysa nga istorya ti maysa nga ari nga ni King Manase. Malagip yo itong kabsat amuyo kadi ni King Manase ti pakaistorya na kabsat ket ditoy 2 Chronicles chapter 33 verse 1 to 10. Ni Manase ket isuna iti putot tinaimbag nga ari iti Huda nga ni Hezekiah. Ni Hezekiah ket maysa kadagiti nalaing nga nagbalin nga ari iti pagarian nga Huda ay ting kabsat. Ket ni Manase naggapu isuna iti nasayaat a pamilya managbuteng iti Dios. Ket nagbalin nga ari isuna ay kabsat iti Huda iti 55 years ay kabsat ti panag-reign na as a king. 12 years old isuna ay kabsat iti panang iti rugyan na iti agbalin nga ari iti Huda. Kalpasan nga rod iti ipapatay ni tatang na nga ni King Hezekiah. Ngem ibagak kada kayo ay kabsat nga iti daytoy 55 years nga panagbalin nga ari ni Manase iti pagarian nga Huda. No mabasa tayo kabsat ti pakaistoryaan na daytoy nga ari ket nagbalin nga managdakdakes. Sinurot na dagiti pagayatan na saan nga ti pagayatan ti Dios. Ket ti dakes launay nga naramid na insungsong na iti pagarian na nga Huda nga agdaydayaw da kadagiti jujusen agaramid da kakabsat kadagiti agkonsulta isuna kadagiti dakes nga espiritu isu nga iti pagarian ti Israelita ay ting kabsat nga Huda natadael nayaw awanda iti panagdayaw da iti pudno a Dios. Hingana nga ayaten nga kabsat ko iti maysa nga aldaw iti ari iti Assyria ginubat na ayaten kabsat iti Huda nga pagarian ket naabak da ni ari nga Manase ket nagbalin ay ting kabsat nga balod iti pagarian iti Assyria ket ti kaadana ay ting kabsat iti pagbaludan ni Manase ay ting kabsat jay kinatangsit na jay panangaramid na lang ti bukod na pagayatan nga saan nga na pagayatan ni Apo Dios ket naamiris na. Ket iti panakaamiris na kadagiti adu nga nagkamalyan na kangrunaan na iti pagarian iti Dios. Ket saan na nga sinurot, saan na nga impangpangruna, saan na nga yun una ni Apo Dios iti panagbiag na. Naamiris na iti nga kabsat ko, ti dakkel ang nagkamalyan na. Ket iti napalaos launay nga panagladingit na ay iti nga kabsat. Nagpakumbaba iti Dios. Dimawat
iti pamakawan iti Dios. Kadagiti adu nga dakes nga naaramid na iti panagbiag na. Ket nagkararag iti Dios. Nagkararag kini Apo Dios nga dimawat iti pakpakaasi ken kuana, dimawat iti tulong iti Dios, dimawat iti pamakawan iti Dios. Ket amuyo iti kabsat, dinengeg ni Apo Dios. Dito nga pakpakaasi na, dito nga pamakawan na, ket binalbaliwan ni Apo Dios isuna, gapu iti panagpakumbaba na iti Dios. Ket iti nagbalin nga resulta na iti kabsat, ni Manase nagsubli iti Jerusalem, inikat na amin dagiti jujusen, pinuuran na amin dagiti imahe iti templo, dagiti altar nga pinatpatakder na para kadagiti jujusen, ket pinuuran na dinadaal na amin, ket insungsong na dagiti tao iti pagarian na agsubli dagiti Dios, agdaydayaw da iti pudno a Dios, nang itadapay iti dato na mapuuran, sacrifice offering kini Apo Dios. Ket iti entero panagbiag ni Manase, kalpasan ti dakkel panagbabawi na, inpangpangruna na, inyon unana ni Apo Dios, gana nga isunaket natay. When ayaten nga kabsat ko, kasta ti agbalin nga resulta na iti maysa nga tao nga agsubli iti Dios, nga ipangpangruna tayo kumani Apo Dios ti panagbiag tayo. Iyon una tayo kumani Apo Dios ti panagbiag tayo iten kabsat. Iti may katlo iti kabsat ken maudi nga may naimbag nga may bunga, no da tayo ket iyon una tayo pangpangruna tayo ni Apo Dios ti panagbiag tayo. Karina ay itong kabsat nga no birukan tayo ti pagarian na nga umuna ken ti kinalinteg na isu amin dagitoy abambanag mainayon danto kada kayo. Kahit nasawan, if you seek God first and His righteousness, no yun unam nga biruken pangpangrunam iti Dios ti panagbiag mo, ken surutem nga kanayon ti pagayatan na, saan nga ti pagayatam, inkari niya po Diyos, nga ited na, dagiti amin, apakasapulam. God will supply all your needs. Nagpintas, nagsayat, itong kabsat. Nga ket nasawen gayam, nga no siya, ket ipangpangrunak ti Diyos, iyon unak niya po Diyos, ti panagbiag ko, niya po Diyos, ited na gayam, amin. Kapsat, look at the word. All these things. Amin. Dagiti pakasapulan tayo. Of course, dakkel ti difference na dayay needs ken wants. No maminsan ngamin, adu ti wants tayo. Adu dagiti kayat tayo, tarigagay tayo, kaysa dagiti kasapulan tayo. Ngem ni Apo Dios ti inkarina, ited na dagiti kasapulan tayo. Okay? Saan nga dagiti wants wenno needs tayo. So ano ipangpangrunam ti Dios, yun unam ti Dios ti panagbiag mo, ken surutem aramidem dagiti pagayatan na, ket aramidem no nya tinasayaat ayaten kabsat, inkarina nga ited na amin dagiti pakasapulan tayo. Takunan nga ti Filipos 4:19, ti Dios ko punwenan to ti amin napakasapulan nyo, kas mayan nugot iti kinabaknang na iti dayaw ken Kristo Jesus. Isu nga ayaten nga gayem kabsat ko, nagpintas ken nagsayat lakit din nga nugayam yun una tayo ti Dios, ni pangpangruna tayo ni Apo Dios, nga ramiden tayo laeng dagiti pagayatan na, saan nga dagiti pagayatan tayo, inkarina nga ited nanto dagiti kasapulan tayo, kas mayan nugot iti pagayatan na. Isu nga patgek nga gayem ken kabsat ko, nadalta iti daytoy nga aldaw, ngano ipangpangruna tayo ti Dios, niyon una tayo ti Dios ti panagbiag tayo, adda dagiti napipintas launay nga may bunga na. Umuna ni Apo Dios
iti agbalinen nga number 1, prioridad mo, iti panagbiag mo. Iti may kadwa, niya po Diyos, iti panang birok mo ken kuan ang iyo mununa yun pangpangro na misuna inot mo't nga mabalbaliwan ti panagbiag mo. Iti maudi ken may katlo iti kabsat nga may bunga na naipintas nga may bunga na tapno yun unam pangpangrunam ti Dios niya po Dios ket ited na dagiti amin pakasapulam. Ayaten nga kabsat ken gayam ko baro atawen manen year 2021. Awan, ti sabali ay ten kabsat, nga tarigagay, ti Diyos, ti sumugtunggal maysa, kada tayo, nagbiag tayo kuma, dito rabaw ti daga. Nga niya po Jesus, iti kanayon ngayon una tayo, ti panagbiag tayo. Tano niya po Jesus, ay ten kabsat, iti yun una tayo, ipangpangro na tayo. Saan nga iti material abanag, saan nga iti kinabaknang, saan nga dagiti paggugusto tayo. Na yun, una tayo, niya po tayo ng Jesus. Pa-check kinamaek. Nga ti Diyos, bendisyonan na tayo. Iso nga, ayatin nga kabsat, we wish you a Happy New Year. Sapay kumata, ti pamendisyon, niya po Diyos, tagtultuloy nga makiadda sumugtunggal may sa kada tayo. Sapay kumata, tagtali na admet, iti ragsak, talo na lata, kadagiti pagtaengan tayo. And sapay kumata ni Apo Diyos, itutuloy na nga tayo kat proteksyonan, manipod ti dati pandemya nga COVID-19. At sapay kumayat ang kabsat, na iti dati nga barong atawen, year 2021, ni Apo Diyos kuma, iti kanayon nga ipangpangro na tayo, manipod ita, keneti ag nanayon. O Diyos mi nga nasantuan, nga da ka sa dilangin, agyaman kami Apo, iti napintas launay nga palagip mo manen kada kami. Nga ipangpangro na daka kumaapo nga kanayon, iti panagbiag mi. Sika kumao Diyos, iti kanayon. Ngayon unami, iti panagbiag mi. Tapno. Sika nga kanayon Apo ti prioridad mi. Ken main inot nga mabaliwan ti panagbiag mi. Ket no sika Apo ti yon unami, pangpangro nami. Karim, nga ited mo to amin, dagiti pakasapulan mi. Yaman kami o Diyos, iti datoy manen, napintas, nga palagip mo, subok tunggal may sa kadakan. At sapay kumaapo Diyos, tayo dito baro atawen, 2021. Balin kuma, nakababalin, ti sumugtunggal may sa kadakami. Nakanayon nga sika, iti pangpangro nami, iti panagbiag mi. Yaman kami o Diyos, na maaramid mi detoy, babaen, ti tulong, ti panakabalin, ti Espiritu Santo. Na iso taeng kada kami Apo, manipod ita kentiag na nayo. Naga ni Apo Mesus, tawatin na digitoy. Amen. Wen, ayaten nga kabsat, ken gayem, dati manan, ti naglepasan, iti adal tayo, iti dati nga aldaw. Keta maragsakan naklaunay, iti kamanan panagdingeg, keta Happy New Year. Ayaten kabsat, kasama ten ti si bubu nga pamilyam. Inagol pumakadan, kaduak dito iti master control ni Brother Dondon Torano. Ito'y kabsat, yan gayem mo ti radyo Pastor Noah Hope. Iti programa AWR Morning Devotion. To God be the glory. This is your Adventist World Radio.